Lis favetis dai muarts. O vês bisugne di 100 grams di farine di mandulis, un blanc dal ûf, 100 grams di zucar, une bustute di vaniline, un limon, 150 grams di farine di forment, nole moscjade, cacau. Scomencìn dividint il ros e il blanc dal ûf. Il blanc lu montarìn a nêf, il ros lu puarìn vie par fâ la fartae usgnot. Daspò o montìn ben a nêf il blanc e lu metìn in bande par dopo. Miôr se tal frigo. Scomencìn mescedant la farine di mandulis cul zucar, la vaniline, la scusse dal limon, gratade fine, e un pocje di nole moscjade. Planchin zontìn un pôc a la volte il blanc dal ûf e mescedìn in maniere di no sglonfâlu. No steit a preocupâsi se l'impast al reste durut e un pôc sut, al va ben cussì. Par ultin, o metarìn la farine di forment, ancje cheste miôr se un pocje a la volte. O vin di formâ un panut avonde compat di paste. Dopo vêlu formât, lu dividìn in doi e intune part o zontìn il cacau par fâ lis favetis di doi colôrs. Meteit un pôc a la volte il cacau a siconde di trop maron che o voleis che a vegnin lis vuestris favetis. Eco chi las dôs balutes di impast. Cumò scomencìn a fâ di ogni impast tantes balutes, un pôc a la volte cu las mans, grandis come une cocule. E las metìn su la cjarte vuelade, prontes par lâ tal for. Cumò a van cuetis a 170 grâts par 10 minûts. Ricete gjavade fûr dal libri di Maman, volum 2.